Iyi ni Musi Champion TV, nk'umusanzwe bimenyereye, ya televiziyo ikorana vya hafi n'ikigo Disara. Disara nayo murabizi ko yihaye intumbero yo gutunga abana bagendana ubumuga, mbere igafasha n'abana bari mu ngo zabo canke abakuze, ikabafasha kugira ngo biyungunganye, haba mu kubasanga mu ngo zabo kugira ngo ibakore ivyo bitwa kiné, mu kubagorora canke ndetse no kubigisha ingene bashobora kugorora umwana agendana ubumuga. Ivyo byose ni intumbero ikigo Disara cihaye. Si ivyo vyonyene, ikigo Disara carihaye intumbero co kuza kiratanga ibitungwa ku miryango isanzwe ifise abana canke ndetse n'abakuze ariko bagendana ubumuga. Ni nayo mpamvu mubona ko kuri kwino kamera yacu mubona ko bitungwa. Uno munsi twaramutse dutemberera ahari ikindi cicaro c'ikigo Disara. Ni ukuvuga ngo aha hantu niho ikigo Disara cororera ibitungwa bimaze gukura, maze kigatanga kuri ya miryango isanzwe igendana ubumuga kugira ngo bafashanye mu kokoranira. Reka byinshi tubiyage n'uyu asanzwe ajejwe iki cicaro cororerwamwo ibitungwa. Tumusabe imbere yuko tubandanye atwidondore amazina yiwe, yongere atumenyeshe neza na neza turi hehe. Namahoro ga mama? Amahoro cyane. Yego, muguwe neza? Ni ukuri turashima. Mwaramutse neza ngaha none? Twaramutse neza, twabonye bucya, n'ukuri ni amahoro, nta ngorane. Ni ibyo gushima. Yego me. Turi ngaha mu rugo iwanyu, ariko twagomba tubasaba mutwidondore, mwongere mutubwire neza na neza mbega turi hehe ngaha. Yego me, turabaye ikaze muri Isanze. Twebwe hano ni hano nitwa Bagugu Mariya, nkaba mvuka ngaha nyine ku mutumba wa Kaburantwa, nkaba nari nsanzwe nkora mu kigo cya Disara hariya mu bana bagendana ubumuga. Uno munsi rero bakaba banshikirije mu kandi kazi, mugabo naho nyene ni ibitungwa by'abana bagendana ubumuga. Byose rero bari babihaye abantu babibitsa, ubu rero baragabura bokoye, bagaca byose babyegeraniriza ngaha, akaba ariho nguma impande yabyo kugira ngo nze ndabifungura, ndabigaburira, nongera ndabigirira isuku kugira ngo ntibigire ingorane. Mu majambo make, muri iyo minsi twarabonye ko ikigo Disara catanze ibitungwa ku miryango, hanyuma hariho byarabashe kunguka. Hariho nk'uwasanga yatwaye nk'ingurube igaca ivyara nka zine, agaca asigarana zine, akongera agatanga nawe izindi, agaca asigarana zibiri nawe akongera agatanga zibiri. Ibi rero ni ya nyungu rero yava muri ba bantu, ni ukuvuga ngo mwarabahaye, baca barabasubiza bya bindi by'iwanyu by'ikigo Disara. Yego me, iyi ni inyungu baduhaye. Kuvuga abazitwaye zarabyaye zirunguka, hama turagabura izabo baratwara, iza cy'ikigo Disara baca barazizana bazishyira ngaha. Haciye igihe kingana gute ibi bitungwa biri ngaha ga mama? Amezi 4 amezi canke 5. Amezi Hari 4. izimaze amezi 4, izimaze amezi 5, kuko izungutse baca bazizana ngaha, niho bagize ihuriro ry'inyungu ya Disara. None ko ubu ziri ngaha ibi bitungwa, ndabona imbata, ndabona ingurube, none mutegekanye iki? Mbega ko mbona zikuze, ntabwo haragira ko musubira kuziha iyindi miryango, ko tuzi dusanzwe tuzi dufise abantu benshi bagendana ubumuga? Bariko barandika abantu bashobora kuzihereza muri ino minsi nyene. Izi zose zikuze barazikuramo bazihereze abantu baziragire, kugira kuko n'izindi ziri mu kuboneka, bongere bazane izindi bashire ngaha. Mugabo izi zikuze bazikuye ngaha, bazihaye mu miryango igendana ubumuga. Yego. None ko tubona ko yuko umenga hariho izifise ubwana, nazo nyene zizotangwa canke muzotanga n'ubwo bwana nyene? Tuzotanga aba bana, izikuze tuzisigarane ngaha, tuzotanga aba bana. Yego, niyo ntumbero yabo mene. Tumenyereye ikigo Disara gitanga imbata, inkwavu, inkoko, ingurube, ariko ngaha tuhabona umenga imbata n'ingurube. Mbega abo batwaye inkoko canke inkwavu ntabwo zirunguka zozo ngo babashe kuzizana ngaho kugira nazo muzororere ngaha? Imbata nizo bazanye, inkwavu ziri hariya mu Cyunyu no mu Gahongore, ariko ntazo barazana ngaha. Yego, nazo mugabo zirunga ko turazi ko zibyara, ariko ngira bagomba bazihereza abandi bantu b'iyo nyene mu Cyunyu cyangwa ahandi hantu ziri, ariko aha muri kino kigo ntazo barazanaho. Hama ikindi kibazo gikurikira twashaka kubabaza, turabona ngaha mutunze ibitungwa byinshi, kandi tuzi ibitungwa biragoye no gutunga. Mbega ku bijanye no gufungura ibitungwa bingana uku ntibikugora? Urabishobora uri umwe? Mbega iyo bigwayeho urashobora kubivuza? Bigenda gute? Jewe mu minsi ndabimaranye ngaha nta ngorane n'imwe nigera ndonka, kuko ikigo Disara kirafise indinganizo cyateguye cyo kugaburira bino bitungwa. Buri ntango y'ukwezi baba bazanye ration ihura n'ukwezi kose kwa bino bitungwa. Nta ngorane n'imwe yigera ihaba. Kucerekeye kuzivuza, kugwara, ntizigwara? Iyo zigwaye bigenda gute? Zigwaye, hagize nk'imwe mbonye igwaye, jewe nirirwa muri zo, nca ntanga raporo hariya mu kigo ca Disara. Ubwo nyene nta mwanya uhera batarungitse umuganga aza kuzivura. Nta ntambamyi n'imwe nigira ngira rero kuri izo ngorane z'inzara canke ingwara, kuko byose bamba hafi yanje. Ico mbonye kingoye nca ndababwira, bagaca bagikemura. Nta ngorane n'imwe mfise jewe. Ego, akandi kabazo dufise nka musi Champion TV, twashaka tuba uravye ngaha mu kibano abantu bagendana ubumuga, canke ukaraba mu yindi mihingo atari ngaha kujya gatandatu, mubona ibi bitungwa ku bamaze kubitora byagiye bigira akahe kamaro? Byarabagiriye akamaro, canke nka wewe uzi ingene bigenda, uyaga n'abo bantu, akajambo kamwe wovuga ko ivyo bintu wotubwira iki? Jewe ni kuri ico novuga, ahubwo ndahamagaye abantu bose bagendana ubumuga baze kwiyandikisha, nabo nyene batora ibitungwa baragire, kuko igitunga kiragiye kirafise akamaro kanini cane. Ica mbere na mbere coco, dukeneye twese gukoresha ifumbire mu mirima yacu twese. Ufise ifumbire rero, nta kabuza umwimbu urawuronka neza. Ikigira kabiri, ingurube uyiragiye ikabyara nk'abana 10, Disara uyihereza abana batanu, nawe ugatwara abana batanu. Urumva abo bana batanu b'ingurube ubarose, ushaka urazigurisha. Ingurube zirazimbye ino. Ugurisha nk'ingurube zitanu, ucuronka agatahe ukoresha, ukaronka amafaranga yo kwigisha abana, kandi muri uyo mwanya utari ukeneye ukaronka, kandi ukacuronka n'amafaranga aziye hamwe cyane. Bo icongeye naho, ndabona neza na neza ukoreye mu bandi ko ari ibintu byiza cyane. Uhakura ibyigwa byiza, uhakura ubumenyi. Uravye ukuntu baragira ibitungwa, ni ukuri urabona ko hakura icigwa. Ifumbire iryo bagenda kugura y'ikizungu ntusubira kuyigura, uca uza urakoresha ifumbire y'iwacu, kandi ifumbire y'iwacu irafise ikintu yongerereza gusumba irya fumbire y'ikizungu. Rero ndateye akamo abantu bose bagendana ubumuga babona ko bashobora kugaburira igitungwa, bagende nabo nyene muri Disara biyandikishe, baze batore ibitungwa, kubera birahari. Maze batore ibitungwa batunge, hama nabo bisunurire mu ngo zabo. Nibyo, nta rindi jambo norenza. Ego, uyu mugambi rero tubona uri ngaha wateguwe na Mutama Fidel Musiri, ari nawe asanzwe yitirirwa ino televiziyo yacu dusanzwe dukoresha hano. Twagomba rero tubabaze, murebye ibikorwa akora, mukaraba haba ibyo gutanga ibitungwa, haba mu kwigisha gushona, haba mu kwigisha kumwa, haba mu kwigisha gusudira, haba bajya abana batungiwe mwa kirya kigo Disara, haba ujya muganga ajeje gukora kiné, mbega ibi bikorwa mwebwe akora muvyakira gute, canke mwogira iki mushoboye kuvuga? Twebwe n'ukuri twaramushimiye, ahubwo Imana imwongera imigisha, imuhereze umuhezagiro urenze, kugira ngo abandanye n'uno mutima wo gufasha abana bagendana ubumuga. Imana ishimwe, yarakoze kuba yaratwiyumviriye yuko na twebwe ino dufise abana bavukanye ubumuga nka kurya kwiwiwe, akaba rero yaragize umutima runtu, akigora, agashyiramo ingufu ziwe n'intege ziwe, agafasha abana bagendana ubumuga. Turamushimiye cyane, Imana imuhezagire. Ahubwo turasabye yuko namwebwe mwese mugendana ubumuga, nimbe mufise uwo mutima wo gufasha, kaze namwe, kaze muze mudufashe, mufashe abana b'iwanyu, mufashe abana b'iwacu, kugira ngo nabo nyene bace ubwenge, bagire icyo bazimarira, babone yuko n'umwana agendana ubumuga tutamutaye, nawe nyine ari umuntu nk'abandi, akwiye kumenya agakora ahageza. Nuko rero Imana ishimwe. Muzi Champion TV irabashimiye kuba mwemeye kutwakira muri runo rugo rwanyu. Tonga tubibutsa ko yuko twari mu ntara ya Cibitoki, muri komine ya Buganda, neza na neza ku rya gatandatu, aho ngo ni kuri ku rya gatandatu, ku rya gatandatu mu Kaburantwa, nuko niko bahatazira. Tubashimire rero, nibaza ko neje twagaruka kubakoresha ikiganiro canke kuyaga namwe muzotwakira neza. Nukuri nta ngorane, kaze muji wanyu, kaze muri isanze. Ahubwo biraturyoheye cyane kubona muze kuturaba, duca tubona ko dufise ab'iwacu, duca turyoherwa cyane rwose. Ntimuduhebye, mutwama hafi. Nimuze muraza kuturaba, mubone nimba hoba hari ikibazo mudufashe kugikemura. Nimwaba murari ari byiza mudushimire. Iyo ushimiye umwana yakoze neza aca yishima. Nukuri turabahaye ikaze, kaze muri isanze. Mugire umunsi mwiza rero. Yegome cyane, murakoze.